Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back channel Safit. Nah, dalam kesempatan kali ini saya akan sharing dengan teman-teman terkait salah satu penyakit yang sering terjadi di Indonesia nih. Nah, di sini saya akan membahas tentang penyakit hipertensi dan juga salah satu obat yang biasa diresepkan oleh dokter dalam pengobatan penyakit ini. Tapi sebelum kita lanjut tentang pembahasan hari ini, untuk teman-teman yang baru bergabung di channel ini, silahkan dukung channel ini dengan menekan tombol subscribe yang ada di bawah. Dan jangan lupa tekan tombol notifikasinya, biar kalian nggak ketinggalan di video-video saya berikutnya. Dan untuk kalian yang sudah subscribe dan mendukung channel ini, saya ucapkan banyak terima kasih. Nah oke, pertama kita akan membahas tentang pengertian dari penyakit hipertensi. Jadi hipertensi adalah suatu kondisi di mana seseorang mengalami tekanan darah yang lebih tinggi. Jadi tekanan darahnya itu melebihi batas normal, di mana tekanan darah sistoliknya melebihi 140 mm air raksa, sedangkan tekanan darah diastoliknya melebihi 90 mm air raksa. Nah, prevalensi dari penyakit hipertensi sendiri di seluruh dunia itu sekitar 1 miliar orang di seluruh dunia mengidap hipertensi setiap tahunnya. Nah, dari 1 miliar itu, sekitar 2/3-nya itu berada di negara berkembang. Dan prevalensi ini terus berkembang setiap tahunnya. Nah, diprediksi pada tahun 2025, sekitar 29% orang dewasa di seluruh dunia akan mengidap yang namanya penyakit hipertensi ini. Nah, sehingga hipertensi ini menjadi penyebab kematian sekitar 8 juta orang di dunia tiap tahunnya, dan sekitar 1,5 juta di negara Asia Tenggara yang meninggal karena hipertensi setiap tahunnya. Nah, hipertensi sendiri biasa dikenal dengan silent killer, di mana penyakit ini dapat muncul tanpa adanya keluhan atau gejala. Nah, inilah menyebabkan penyakit ini dikenal dengan penyakit the silent killer. Nah, di Indonesia sendiri penyakit hipertensi ini sekitar 2 juta orang di Indonesia itu terdiagnosa penyakit hipertensi setiap tahunnya nih. Nah, itu dia sedikit pengantar tentang penyakit hipertensi dan prevalensi penyakit hipertensi baik di dunia maupun di Indonesia. Nah, oke, sekarang kita akan lanjut kepada pembahasan obat yang biasa diresepkan dokter dalam pengobatan si hipertensi ini. Nah, di sini dokter biasanya nih meresepkan obat-obat golongan ACI untuk penderita hipertensi. Nah, ACI ini apa? ACI itu adalah angiotensin converting enzyme inhibitor, di mana obat golongan ini memiliki mekanisme kerja tersendiri. Nah, jadi salah satu obat golongan ACI ini yang biasa diresepkan oleh dokter yaitu captopril. Nah, di mana captopril ini merupakan obat golongan keras. Nah, tentunya obat captopril ini hanya dapat kalian peroleh dengan membawa atau menggunakan resep dokter ke apotek. Nah, jadi kalian tidak bisa memperoleh obat captopril ini secara bebas. Nah, jadi si captopril ini bekerja dengan menghambat angiotensin converting enzyme sehingga tidak terjadi perubahan dari angiotensin 1 menjadi angiotensin 2. Nah, di mana si angiotensin 2 ini dapat menyebabkan terjadinya penyempitan pembuluh darah. Nah, ketika terjadi penyempitan pembuluh darah, inilah yang dapat menyebabkan tekanan darah seseorang menjadi naik atau tinggi. Nah, selain itu, si captopril ini selain menghambat si enzim converting angiotensin, dia juga dapat menghambat metabolisme dari bradikinin. Nah, bradikinin ini adalah salah satu yang dihambat oleh si captopril. Nah, bradikinin inilah yang berkaitan dengan batuk. Ketika kadar bradikinin tinggi di dalam tubuh, itu dapat menyebabkan terjadinya batuk. Nah, di mana bradikinin ini dapat menyebabkan iritasi pada bagian bronkial paru-paru. Nah, ini dapat menyebabkan kalian mengalami batuk. Selain itu, si bradikinin ini juga dapat menyebabkan terjadinya rangsangan kemoreseptor di saluran nafas sehingga terjadi rasa seperti tergelitik dan gatal. Nah, ini dapat menyebabkan respon secara refleks dari tubuh kalian sehingga menyebabkan kalian menjadi batuk. Nah, itu sih kaitan antara si captopril atau obat golongan ACI dengan batuk. Nah, jadi benar ketika ada yang mengatakan bahwa ketika kalian mengkonsumsi obat hipertensi itu dapat menyebabkan batuk. Itu benar, tapi tidak semua obat hipertensi dapat menyebabkan batuk. Nah, jadi obat-obat golongan ACI ini yang biasa menyebabkan batuk.
Dan dari obat-obat golongan ACI tidak semuanya juga loh dapat menyebabkan batuk. Jadi ada beberapa dari obat golongan ACI yang tidak menyebabkan batuk. Karena pada proses penghambatan si angiotensin 1 menjadi angiotensin 2 dia tidak berkaitan dengan bradikinin. Jadi yang dapat menyebabkan batuk itu hanya obat-obat golongan ACI yang berkaitan dengan bradikinin atau menghambat metabolisme dari bradikinin. Nah, contoh obat dari golongan ACI yang tidak menyebabkan batuk atau tidak berkaitan dengan penghambatan bradikinin, antara jenis obatnya itu ada pondesartan, vaisartan, telmisartan. Itu beberapa jenis obat dari golongan ACI yang tidak menyebabkan batuk. Nah, di sini untuk obat hipertensi bukan cuma satu aja atau bukan cuma satu golongan aja. Jadi banyak banget golongan-golongan obat hipertensi yang bisa digunakan. Jadi sebelum kalian mengkonsumsi obat, terlebih dahulu saya sarankan kalian konsultasi dengan dokter dulu, biar dokter bisa menentukan obat apa sih sebenarnya yang cocok untuk kalian konsumsi. Karena tidak semua golongan obat hipertensi itu bisa kalian konsumsi. Nah, terutama nih untuk ibu-ibu hamil di luar sana yang mengalami hipertensi itu tidak boleh sembarang untuk mengkonsumsi obat hipertensi, terutamanya untuk obat golongan hipertensi yang golongan ACI ini dapat memberikan dampak buruk pada janin kalian, dan itu akan aku bahas di video berikutnya tentang golongan ACI dengan ibu hamil. Nah, itu dia penjelasan terkait hipertensi dan salah satu obat golongan hipertensi yaitu angiotensin converting enzyme inhibitor, yaitu contohnya tadi captopril. Kenapa dia menyebabkan batuk udah aku bahas di videoku tadi. Nah, untuk teman-teman yang bertanya, terima kasih untuk pertanyaan kalian. Dan untuk teman-teman yang lain yang masih mau bertanya atau ada yang kurang jelas, silahkan langsung aja tanya di kolom komentar. Kalau misalnya saya bisa jawab, saya akan langsung jawab di kolom komentar atau saya akan buatkan video untuk menjawab pertanyaan kalian. Terima kasih untuk kalian yang sudah nonton video ini sampai akhir. Semoga video ini bisa bermanfaat untuk kalian. Dan jangan lupa untuk like, komen, dan share video ini biar informasi ini nggak berhenti di kalian aja. Biar makin banyak yang tahu tentang penyakit hipertensi dan kenapa obat captopril itu bisa menyebabkan batuk ketika dikonsumsi. Oke, syukran and see you next time. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.